West Karbenglong Hamren ke parlo nonam ka chathang klong Viku alangsun MLA Rup Singh Teron arideng pen ing pupon tanglo. Patumi West Karbenglong District Headquarter Hamren along nongnam ka chathang klong Viku alangsun arkoni phai ing koira phoarni boithalangso MLA Rup Singh Teron arideng pen ing pupon tanglo. Bangsolong aluhiaman apeng pen ka chatong don Richardson Hanse, Border Chairman Karbin Autonomous Council Tipu, Joy Singh Kro, Fishery Chairman Karbin Autonomous Council Tipu, Roman Pator, VDC Chairman Socheng, Lapen, Head Singh Rongphar, Vice Chairman Hamren Municipal Board, Lason Thak Thaksi Penang An Kithiki Dingatung, Chetong Don Pen Bangso Viku Alangsun Kang Pupon Along RTP Don Renti. Bangso Viku Alangsun Along, Kijui Kelang Aning Kang Sam Dop Adim Along, Sorkar ahin pen nang ravek nang jipusi MLA Rup Singh Teron aphan Viku Waterfall Management Committee atom pen memorandum kipidun. Bangso teng pen towar kesang adim lapen kijuya dim hei hui sitame pipazir ponlo. Lapen non prabjin pen la ansose kapamat pon thuji aphan Asam Sorkar aphan jingki etlo lasi non prabjin pen alhai nang le dapo pusi MLA Rup Singh Teron ahin pen cecak tegang Hamren pen Bijarang Leng Report Kalbi Daily News. Kacuki masar mada dak sia komiti dola so komiti phan churodang polang tum asolam the ke cheng pon pameje phanang tum ke klem pon porke tasi laso Viku alangsun ke plang pita muiti marjulong lo aso to mo pe na bang dak khoson si ke plang mangta itum kadwe angkang da pachini pantai tu chini pon je pan bori pon po pen basically dak ke itum chini bang ke hamrana ton angkang along ke bang tum ki juji ke lang ji atum puta hamran ardung ta laton lang mesen kela me jumi me dim du pu bang tum pai thang panje phan bang ke nilihin pen bang ta ka bori pon padu alam the bang la hello je MLA ni limandet pen basically ke West Karbenglong long tourism spot along asong bong ke hamran along ke de Viku lang sun lo la pen thai upset asini tum sarkar pen chief minister la pen tourism minister pen chewasi non an ke ditum skim phong ke ni tum ke deng pon padu pon lo asong bong ke Viku lang sun no bang ke nomor silo adun tu bang ke da bang ke thai upset lo la pen along kindu thota si khandudi long tourist la so luta bang ta kapetang ponye phangta ni tum sarkar pen che pon padu asili tum bang la dak Viku lang sun abang ke hamran adung la dak jui me lang me dim anso si Karbenglong det poli Assam long ta la pen Assam long ta poli mane dak det pe long ta la so adim long anse bang apa ci thangklong adim long pen so nomor ateng pe du ni phani tung ka klem ponye bang ke la ka sarkar da chokche la pen ka debe da chera prin ka do be abang si tung klem pone basically dak komiti rong sa pa chuni de ke la so alang sun na bang ke pini tum cheng pon lo basically ado dim ke lang ado kelang ponji ke ala na pne ka so se ponji pa ke alang tung bori ponji patani le da pinya mai pen churi report